Alors, salam alaikum. اليوم غادي نديرو لا كوريكسيون ديال ديك ليفالياسيون اللي صيفط لكم. بيان سور غادي تبان لشحال من واحد فيكم شويه صعيبه، على اي حال غادي تحاولوا ما امكن تعلموا مع لي كيسيون. غنعطيكم شي تكست اللي هو صعيب، غنحاول ما امكن نعطي تكست اللي هو ساهل. بون من المفروض ان نورمالمون تكونوا قاريين لو تكست وشرحتوا الكلمات كاملين هكا دي ديبي جوسكا لا فان. بوي ندوزو لي كيسيون. La première question, les mtloba منكم هي la source, l'ouvrage source, le nom du noveliste, la marque du narrateur et le nom de la collection. ملي كتعطى لكم في شي امتحان ولا في شي فرد في لي زيليمون ديال لو تكست انكم تستخرجوا ديك ليدونتيفيكاسيون، يعني الحوايج اللي كتعلق بلو تكست في لا سورس. ما غاديش تجبدوا لا سورس كامله هنا، انما راه قسموها لكم بزاف ديال الاجزاء. دونك ما يقولش مثلا بالنسبه لوغرا سورس تجبدوا هادشي كامل، سي با بوسيبل. صافي. دونك لوغرا سورس ديال الكتاب اللي منو مأخوذ لو تكست، او هاد منين مأخوذة هاد لا نوفيل، هاد القصة هادي مأخوذة من فاست بيست. جينيرالمون كنسطرو عليها ولا كنكتبوها انكليني هكا، كنكتبوها ميلة جينيرالمون. لو نون دو نوفليست، السمية ديال لو نوفليست، و لا مارك دو ناراتور، يعني باش نعرفو بلي راه كاين لو ناراتور لداخل ديال هاد النص. اوكي. مع لو نون دو لا كوليكسيون. لا كوليكسيون عقلوا عليها هي المجموعة القصصية، يعني ديك لا ميزون ديديسيون باش تجعلك تشري كتب اخرين من نفس النوع الادبي، كتعطيك واحد لا ليست ديال لي تيتر ديال الكتب اللي نشراتهم، كتسمى لا كوليكسيون، لو نون دو لا كوليكسيون، او المجموعة القصصية بالعربية. Alors بالنسبة لي ريبونس، زي l'ouvrage source سي لا فاست بيست كيف كتبان لكم هنا فاست بيست. l'ouvrage source ديال الكتاب المصدر. لو نوفليست اللي هو كيعني الروائي او القصاص، غوين روزنبرغ هو هذا. دائما كتلقاوه نون برينون ولا لينيسيال ديال لو نون او البرينون ولا لانفيرس، داكوغ، كتلقاو او ماجيسكول، جي ماجيسكول باغ اكزومبل، وهذا كله ماجيسكول ولا جوست لينيسيال او ماجيسكول كيعني لنا الكاتب. دونك سي غوين روزنبرغ. لا مارك دو ناراتور سو دير باش نعرفو بلي راه لو ناراتور كاين لداخل السارد. اتونسيون راه لو ناراتور ماشي هو الكاتب، ماشي دائما. كاينه حاله وحده، نوع ادبي واحد فاش كتكون السارد هو الكاتب، هو فاش كتكون عندنا لوطوبيوغرافي سو دير السيره الذاتيه. وفي هذه الحاله هاد القصه جيست متخيله، قصه ايماجينير سولمون. دونك اون با افوار لو ناراتور كي est l'auteur. Au contraire, le narrateur est différent de l'auteur. شنو هي لي مارك ديال لا بريزونس ديالو؟ الا رجعنا هنا في النص غادي نلقاو موا. Voilà, moi, fils unique de monsieur et madame Ledour. Mes parents, vous avez moi, fils unique de monsieur et madame Ledour. On va trouver des jeux. D'accord. Exemple ici, je perçu, je sautais, j'ouvris, je vis. Le jeu, c'est le jeu du narrateur. Puis la dernière question, elle a le nom de la collection. Il y a le مجموعة القصص كيف قلنا في الديبار. هي نوفيل بوليسير دو بيغوتين، يعني الروايات البوليسية ديال منطقة بيغوتين وزوي اس اس. ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. شوازيسي لا بون ريبونس، غادي تختاروا شنو هو الجواب الصحيح، وبعض المرات كيقول لكم شوازيسي جوستيفي لا بون ريبونس. اوكي. Alors ce texte est un conte de fait، واحد حكاية غرائبية، un document épistolaire، واحد وثيقة بريدية، ولا un récit policier. C'est. Vous avez dégagé deux mots appartenant au champ lexical du genre choisi. Soit vous avez choisi conte de fait, vous avez donné deux mots appartenant au conte de fait, ou bien le document épistolaire, deux mots qui appartiennent à ce domaine, ou bien deux mots qui appartiennent au récit policier. Attention, le champ lexical ou le حق اللغوي. عقلوا على كلمة الحق اللغوي، le champ lexical.
Alors la réponse est dit. Vous avez ce texte est une nouvelle policière, Qissa policier, puis les deux mots appartenant au champ lexical du genre policier, j'ai choisi la victime et le gendarme. Mais attention, il y en a plusieurs, vous pouvez choisir les mots que vous voulez. La question suivante, numéro 3. Pour quelle vraie raison, donc il y a fausse raison, qu'il y a vraie raison, la défunte est-elle obligée d'appliquer le fond de teint? Le fond de teint, on a dit à la poutre qui dit العيالات لوجههم قبل ما يخرجوا باش يكونوا زوينات le fond de teint وكيغطوا بها دي بتي ديفو اللي كاينين في لابول. الوغ هنايا بور كيل فري ريزون شنو هو السبب الحقيقي اللي السبب ديالها السيده اللي ميته ايتيتيل اوبليجي بالزمنها خاصها دير لو فون دو تان. شنو هو السبب الحقيقي؟ دونك كاين في النص واحد السبب اللي هو ماشي حقيقي وكاين سبب حقيقي. Puis B, le narrateur a exprimé son opinion au sujet de cette dame, dégagé du troisième paragraphe ce point de vue et souligné la structure d'opinion employée. Donc عاوتاني السارد غادي يعبر على واحد الرأي ديالو في الموضوع ديال هاد السيدة هادي غادي تجبدو من troisième paragraphe le point de vue sur الرأي ديالو وغتسطرو على العبارة المستعملة وعبارة الرأي المستعملة. صافي. الوغ غنمشيو الاولى قلنا شنو هي لا فري ريزون. الى جينا لو تكست غادي نلقاو بلي راه كدير لو فون دي تان. Voilà, il n'était pas rare qu'elle mit du fond du teint pour couvrir des bleus qu'elle s'était fait, disait-elle. C'est-à-dire c'est un mensonge كتكذب على الناس ملي كدير لك لو فون دو تان باش تغطي لي بلو تغطي البقع الزرقاء كتقول لهم بلي راه ضربات راسها اون سو كونيون توت سول ضربات راسها داكشي علاش دارت هذاك لو فون دو تان. Donc la réponse, vous avez 3. La vraie raison pour laquelle la défunte était obligée d'appliquer le fond de teint est pour couvrir les traces que lui laisse son mari sur son visage lorsqu'il la frappe اللي كيضربها كيخلي لها شي بقع زرقاء في وجهها. داكشي علاش كدير هذاك لو فون دو تان. دونك سي سا لا فري ريزون. دونك ماشي لا ريزون اللي كتعطي هي هذيك الكذبه اللي كتعطي للناس. Deuxième question اللي عقلتو عليها هي le narrateur a exprimé son opinion au sujet de la dame. On vous demande quelles sont les structures qu'il a utilisées, les structures de l'opinion. غنرجعو هنايا وغنلقاو بعدا قال لك troisième paragraphe. Voilà le premier paragraphe هو هذا selon la ligne. paragraphe فيه فقط فراز وحده. paragraphe الثاني selon la ligne بادي من هنا وينتهي في فيغ. paragraphe الثالث حسب la ligne هي son mari jusqu'à l'héritage. Donc غنقلبو هنايا وغنلقى هادي. Le narrateur exprime son opinion au sujet de la dame. Il a dit je peux dire qu'il ne la méritait pas et je pensais qu'elle devait rester avec lui pour l'héritage. Voilà donc les deux structures utilisées. Qui a dit là, je peux dire qu'il ne la méritait pas. Tania, et je pensais qu'il devait rester avec lui pour l'héritage. Donc les réponses qui sont بالنسبة لك la question. غنمشيو la question c'est que pensez-vous des maris qui insultent et frappent leurs épouses? Généralement كيعطيكم واحد الرأي ديالكم حسب موضوع النص. صافي المجال النص. مثلا هنايا شنو رأيكم في الأزواج اللي كيضربوا وكيسبوا العيالات ديالهم؟ Justifiez votre réponse ou votre opinion. غادي نتعللو شنو هو الرأي ديالكم وتعللوه. Donc كل واحد هنا غادي يجاوب حسب شنو عنده في دماغه. Exemple, à mon avis, ceux qui frappent leurs épouses اللي كيضربوا عيالاتهم ne sont pas de vrais hommes ماشي رجال حقيقيين. علاش؟ car cela influe négativement sur elles كيأثر سلبيا عليهم et sur leurs enfants كيأثر سلبيا على الوليدات. Seule la communication peut donner une solution aux problèmes conjugaux. كتبقى التواصل هي الكفيل الوحيد باش تلقاو الحلول للمشاكل الزوجيه ملي كيكونوا. دونك هناك مشاكل زوجيه ولكن ما كاينلاش تسب العيالات او تسب لمراتك او الضربه. نمشيو لا كيسيون numéro 4. Dans le numéro 4, on vous demande le portrait physique moral de l'époux. شنو هو البورتري يعني الوصف الجسدي والنفسي ديال الزوج ونفس الشيء عاوتاني هنايا الوصف الجسدي او النفسي ديال ليبوز.
Donc la réponse, principale, le portrait physique et moral de l'époux, Zawj. Il est ivrogne de première classe, l'air triste, l'air triste. Est-il déjà son mari, ivrogne de première classe, c'est-à-dire skeri dial bsah, etc. Donc l'air triste, la démarche lourde, ivrogne. Et pour l'épouse, il a le premier paragraphe, Madame Jaouane, une très belle femme, d'une belle corpulence, aux cheveux blancs et aux lèvres pulpeuses, تكامل وصف ديال الزوجة مرة زوينة, belle corpulence, جسد جيد أو جسد جميل, cheveux blancs, الشعر ديالها أشقر, lèvres pulpeuses, magnifiques yeux verts, etc. Donc il y a le portrait physique de l'épouse et le portrait physique et moral de l'époux. On passe à la question 5. 5, vous savez, quel est l'incident tragique qui a amorcé les péripéties de cette histoire? L'incident, c'est le hadath, tragédie, les radis يجعلنا نبداو لي بيريبيسي ولي بيريبيسي في لا نوفيل بوليسيير كيف درنا في لا كلاس هي دائما لا بارتي ديال لونكيت بوليسيير صافي دونك كيسولوك فقط على شنو هو ليليمون بيرتورباتور. دونك ليليمون بيرتورباتور, l'incident tragique qui a amorcé les péripéties de cette histoire, c'est le meurtre de Madame Jaouane. Mais le radis Madame Jaouane morte. Donc كاين هنايا un jour, donc là c'est le début de l'élément perturbateur, alors que je venais de faire un rêve avec tous les cadeaux que j'avais demandé pour Noël. Je perçais du bruit de voix, des claquements de portières, sautais de mon lit, ouvris les volets de ma chambre, puis je vis la police chez mes voisins. Donc avec la police chez les voisins, ce n'est plus le calme dans l'histoire. Et puis on va trouver que la dame était morte. La victime n'était autre que Madame Jaouane. Jusque-là, vous avez donc l'élément perturbateur, c'est-à-dire le meurtre, jarimat qatl dial dik la dame Jaouane. Question 6a. Les policiers avaient-ils raison ou tort d'arrêter le mari de la défunte? واش البوليس عندهم حق أو هم على غير حق ملي يحبسوا لو ماري ديال لا ديفونت, يعني الزوج ديال الهالكة. Et pourquoi وعلاش؟ دابا ملي غنجاوبوا على هادي عندنا فيها في بي كي veut dire alors le titre fausse piste. شنو كيعني fausse piste؟ Donc بالنسبة ل 6A, les policiers avaient tort d'arrêter le mari de la défunte. Donc ماشي غلطوا ملي حبسوا أو تم توقيف هذاك الزوج ديال لا ديفونت. علاش؟ car ce n'est pas lui qui est le vrai assassin, ماشي هو اللي المجرم الحقيقي. رغم ان في الديبار ديال لو تكست درنا ليه واحد الوصف اللي هو سلبي, وصف اللي هو ماشي زوين. اوكي. Le mot fausse piste veut dire de faux indices qui ont amené à l'arrestation d'un faux responsable du crime. Donc le mot fausse piste أو الطريق الخاطئ اللي اتخذوه البوليس كيعني لنا دلائل خاطئين اللي جعلوا واحد الشخص او اللي داو بينا اننا نديرو التوقيف ديال واحد لينوسون, واحد البريء ماشي ان فري ريسبونسابل دي كريم, ماشي هو المسؤول الحقيقي على هذيك الجريمه. دونك مسيو جوان رغم ان درنا ليه لا ديسكريبسيون دو موفيز ايفران وكيضرب مراتو كيسبها وكل شيء, ولكن في نهايه المطاف غادي نكتشفوا بلي راه ماشي هو اللي قتلها وانما ان اوتر ان ديزاكسي. كاين واحد هنايا ان ديزاكسي دو سامبل بوليسيي de circulation alerté par des cris arrêtés un jour en flagrant délit. Donc كاين مسيو جاوان في الحبس وغادي نكتشفوا المجرم الحقيقي على برا ديال الحبس. دونك ماشي هو اللي كان المجرم الحقيقي. On va passer à la question numéro 7. Produisez des phrases en utilisant les coordonnées suivantes. غادي نستعملوا en revanche, نستعملوا ni كيف position de sujet, نستعملوا en effet, aussi pourquoi. Bien sûr هنايا ضروري خاصكم نتوما انكم تكونوا راجعتوا مزيان لا لوسون ديال لا كورديناسيون. ناخذوا en effet. Cette évaluation est difficile. هاد الفرض صعيب شويه. بالفعل en effet les meilleurs élèves de notre classe n'ont pas pu bien répondre aux questions. ما جاوبوش مزيان على الأسئلة. هذا دليل. donc B
بي امتى كنديرو هذاك اون ايفي بين ا و بي ملي كتكون بي دليل على ا دليل ديال ا هو بي الدليل على ان هاد ليفالياسيون شويه صعيبه وان المخيرين في القسم ما جاوبوش مزيان اوكي دونك هذا هو السبب علاش كنحطو اون ايفي باش تحط اون ايفي خاصك واحد الا اللي كتستدل على انه صحيح ببي اللي كاين من بعد اون باس ان ريفونش واحد الاداه اللي كتعني لنا لوبوزيسيون ولكن ماشي بالضروره اون اوبوزيسيون فري اوبوزيسيون انتر ان بليس و موا ولا ان موان بليس يقدر تكون واحد بزاف سلبي والاخر سلبي شويه او واحد بزاف ايجابي والاخر ايجابي شويه اكزامبل جي تري بون نوت انا عندي نقطه زوينه بزاف في حين ان لا سور ديالي ابين لا موين يلا خدات لا موين دونك عندي مثلا عندها 10 وانا عندي واحد 18 ولا 19 في الفرق جي تري بون نوت en revanche ma sœur a à peine la moyenne يلا حصلت على تقريبا المعدل هذه هي en revanche في العربية هي في حين ندوزو ني خاصها تكون en position de sujet حسب لي كيسيون voyez ni en position de sujet ماشي ني من بعد لو نو بعد لو فيرب non خاص تكون في بلاصة لو سوجي دونك ها لو فيرب voyager غيكون قبل منه وخاصني A و B خاص يكونوا لي سوجي ni Hassan ni son ami n'ont voyagé pendant les dernières vacances فهاد العطلة لا حسن لا صاحبو ما سافروش فهاد العطلة لا حسن لا صاحبو دونك ni Hassan ni son ami n'ont voyagé attention d'oublier le nœud il est obligatoire à mettre toujours avant le verbe. La dernière, vous avez c'est pourquoi. C'est pourquoi c'est l'équivalent de donc ou là alors. Ok. Alors vous avez beaucoup de problèmes en français, comme vous avez dit le مشاكل الفرنسوية. C'est pourquoi ولهذا il faut lire des histoires chez vous. ضروري خاصكم تقراو قصص في ديوركم. Ok. Donc A هي واحد السبب و B هي النتيجة ديالو. وقبل ما نحطو النتيجة كنحطو هاد سي بوركوا اللي قدرنا نديرو في بلاصتها دونك ولا نديرو الوغ في بلاصة ديك سي بوركوا صافي ندوزو لا كيسيون numéro 8 et dans 8 on vous demande une phrase simple proposition indépendante la phrase simple ça veut dire واحد الجملة اللي فيها هاد السوجي واحد لو فيرب واحد الكومبليمون ولكن ما مربوطاش بجملة أخرى بأداة الربط اوكي تقدر تكون لا فيرغول مثلا. Alors, proposition simple ou indépendante qui nous a fait le nas, mon histoire se déroula à Trémioc. Alors, j'ai le texte dès le début. Mon histoire se déroula à Trémioc, virgule. Deuxième la question suivante, vous avez une phrase complexe et nommez les deux propositions qui la composent. La phrase complexe via je veux dire, et la première, okay, c'est une principale, plus une subordonnée avec l'outil de la liaison. Je peux dire qu'il ne la mérite pas. Ça fait Hadith s'appelle une proposition subordonnée complétive conjonctive parce qu'elle est introduite par la conjonction de subordination que. Deuxième 9. Et dans la 9e question, vous avez les situations de communication avec les énoncés. Donc, l'énoncé, vous avez la leçon. D'accord? Exemple, on a l'inclusion. Donc, في la situation de communication, نقولوا شكون يقد يقول الجملة لشكون وفي نفس الوقت ندخلوا ديك الكلمات ديال l'inclusion. En parallèle, tout le monde doit choisir un roman à lire à la maison, les élèves moins studieux inclus. بالتوازي خاص كل شيء يختار واحد الغومون واحد القصة أن يقرأها في الدار والتلامذ الضعاف اللي ما خدامينش مزيان حتى هما هكا دونك هاد التلامذ هادو ils sont inclus dans le groupe des élèves. Donc إلا مشيت هنا je vous propose la réponse suivante. Vous avez dans 9 situations de communication un professeur qui exprime l'inclusion عبر على تضمين des élèves moins studieux les ماشي خدامين مزيان parmi le reste de la classe pour lire un roman à la maison. Donc كلشي تا واحد ما معفي كلشي خاصهم يقراوه في الدار. دونك عبر على تضمين ديال التلامذ اللي شويه ضعاف من بين باقي لا كلاس باقي القسم باش يقراو كاملين القصه في الدار. Alors maintenant l'inverse, vous avez un élève exprime l'exclusion dans une phrase en classe. غادي يعبر l'exclusion. Tout simplement تعطيني واحد المثال من الأمثلة اللي كنتو عاطيني في القسم.
أنا لاعب غادي يعبر على الاستبعاد في شي جملة في القسم. مثال: toute ma famille a voyagé sauf moi. جميع العائلة ديالي سافرات إلا أنا. دونك أنا ما داخلش في المجموعة. عندي لا فامي كلها سافرات، لا فامي كاملة سافرات إلا أنا. هكا moi je n'ai pas voyagé. دونك كلشي نديرو الفعل ديال voyager العائلة كاملة إلا أنا. الأداة ديال l'exclusion اللي طالبين مني هنا هي هاد sauf. أنا ندوزو آخر سؤال. Il y a justifié l'emploi du temps du lycée souligné dans le texte. غادي نجستيفيو هذاك الاستعمال ديال هاد لي طون دو ريسي في لو تكست. هادي عاوتاني خاصكم تكونوا راجعتوها في القسم في الدار. نمشيو لو طون الاولاني. Je le voyais souvent revenir tard du bar. علاش l'imparfait هنا؟ كا alors l'imparfait دي فيها هنا souvent هي واحد الأداة ديال العادة. دونك الأولى فيها je voyais souvent l'imparfait d'habitude. Pourquoi donc on a utilisé l'imparfait? Parce qu'on a une habitude, عندنا واحد العادة حاجة كتعاود. نمشيو la deuxième partie. من je perçus des bruits de voix. سمعت أصوات des claquements de portières, أصوات ديال البيبان. je sautais de mon lit. غادي نقز من لو لي ديالي من السرير ديالي. غنحل لي فولي دو ما شامبر، نحل الشراجم ديال الشامبر ولا لي فولي وداك التوب داك اش كيتسمى كاع. بوي جو في لا بوليس. غادي نشوف البوليس هاد الجيران ديالنا. عندي دونك شحال من فيرب. عندي جو بيرسو، جو سوتي، جوفري اي جو في. بربعة بهم فيهم باسي سامبل. دونك سي الباسي سامبل. مي بوركوا؟ باسكو on a la valeur d'action brève et successive. Attention راه فيها اس اس اس. داكوغ. دونك افعال كيتطلبوا شويه ديال الوقت. دونك واجزين في الوقت ومتتاليين واحد تبع الاخر. داكشي علاش درنا الباسي سامبل. ندوزو لو طون سويفون. طون سويفون فيها لا فيكتيم افي روسو دو نومبر كو دو كوتو. دونك ديجا مورت، هي لقيناها ميته. ولكن شنو درنا هنا؟ J'entends dans un état second un gendarme dire à son collègue que la victime مالها كانت تلقات de nombreux coups de couteau. تلقات بزاف ديال الضربات ديال السكين. دونك هنا la victime avait reçu de nombreux coups de couteau فيها le plus que parfait. c'est l'auxiliaire avoir à l'imparfait plus le participe passé. و شنو هي لا فالور؟ علاش استعمل plus que parfait؟ parce que vous avez la rétrospection ولا le retour en arrière. هنا كاين واحد l'accent، واحد le e accent grave. le retour en arrière هي الرجوع الى الوراء. صافي. غندوزو le temps suivant. Et le temps suivant, celui-ci commença immédiatement ses investigations. هذا غيبدا ديريكتومون les investigations. Mais attention, les investigations غادي يدومو أكثر من 7 سنين. Donc علاش درنا الباسي سامبل في هاد لو سيمي اوكسيليير commencer? Parce que normalement c'est la vraie action, c'est faire des investigations. Bon, Andy, il commence ses investigations. Andy fait le passé simple, c'est le début d'une action. Généralement, à chaque fois, nous avons un début d'une action, l'action qui est la vraie action, soit sous forme de verbe, soit sous forme de le nom, l'asl ديال le verbe. On fait le semi-auxiliaire دائما كيكون ما commencer, débuter, se mettre à, etc. في الباسي simple. Donc حنا ركزنا فقط على البداية ديال هذيك l'action. ماشي l'action elle-même. لأن إذا كانت l'action elle-même غنديرو l'imparfait de durée longue. Ça fait au final des investigations qui mèneraient à sa sortie de prison. Les investigations أنه يخرج من الحبس. Donc ici vous avez le conditionnel présent في le passé. Donc ما كاينينش le vrai conditionnel présent, c'est le futur dans le passé. C'est l'investigation qui mènerait à sa sortie en prison. C'est prospection, le contraire de la rétrospection. L'axe ديال هذه هذا الاسترجاع وهذه استباق. Anticipation, futur au passé. آخر وحدة عندي فيها pendant plus de 7 ans لمدة أكثر من 7 سنين. Le détective pitina sur le dossier يعني ما دار والو في هذاك الدوسي، ما نجحش في الدوسي ديالو. عندنا donc le résumé d'une longue action. Résumé d'une longue action. Et tout résumé d'une longue action se fait au passé simple. Pour dire que rien ne s'est passé pendant les 7 ans. Ok? ما كايناش شي حاجة مهمة دازت في هذيك 7 سنين كلها. Alors donc pour la première partie de l'application هادو ندوزو la deuxième partie نشوفو واش كاينه شي حاجه جديده حيت عطيتكم جوج ديال لي بارتي.
Alors بالنسبة لهنا le nom de la victime اللي شوية مختلفة مع la première série ديال les questions. Alors le nom de la collection هي دائما هي ديك مجموعة القصصية نوفيل بوليسية دو بيغودان. Le nom de la victime سمية ديال الضحية هي مدام جوان. مدام جوان عندنا هنا هيا مدام جوان morte. Donc c'est elle qui est la victime. L'auteur والكاتب بلاصة قبيلة درت نوفليست يعني الروائي هنا الكاتب بصفة عامة. L'œuvre source donc c'est la même question. Deuxième, ce texte est un récit d'aventure, قصة ديال المغامرة, un récit historique, قصة تاريخية, ولا une nouvelle policière. Généralement هاد لي زوت شوا اللي كيعطوكم غير باش يتلفوكم. دونك خاص انت تعرف بعدا شنو عندك اشنو كتقرا نوفيل بوليسيا. دونك كيف ما كان الانواع الاخرين الادبيه اللي تعطاو ما تختارهمش لا بويزي لو تياتر جو سي با كوا. خاص تختار بالضبط شنو هذاك النوع الادبي اللي انت كديرو. Trois champs lexicaux appartenant appartenant au champ lexical du même genre ou du genre choisi, c'est toujours les mêmes mots. Madame Jaouane est tout le temps maltraitée par son mari. Tirer un indice qui le montre. جبد واحد الدليل على أن دائما هذيك مدام جوان كي يعاملها رجلها معاملة خايبة. La réponse à la question est هادي. Monsieur Jaouane, ivrogne de première classe, la battait كيضربها. D'accord. Donc c'est un signe de la maltraitance. Elle est tout le temps maltraitée. Puis la question suivante. Le narrateur a exprimé son opinion. Donc et puis juste la différence à la première version de la question, il a dégagé du troisième paragraphe le point de vue, souligné la structure d'opinion employée, puis reprenez son énoncé en changeant cette structure par une autre de votre choix. Donc les outils pour exprimer une opinion, ديال je pense que, je vois que, j'estime que, etc. Donc الادوات اللي كتسمح لي انني نعبر على الراي ديالي. غنجبد نفس الجمله اللي كاينه في التكست وغنحيد ديك je peux dire qu'il ne la méritait pas. بلاصه غندير je pense qu'il ne la méritait pas, ou bien je vois qu'il ne la méritait pas à mon sens, ou bien personnellement je vois qu'il ne la méritait pas, etc. Donc شي اداه ديال l'opinion. ما تنساوش هذا السؤال. نمشيو الأسئلة آخرين عندي فيها 4. Le narrateur déteste Monsieur Martin Jaouane. Qu'est-ce qu'il le montre? هاد لو ناراتور ما كيحملش مسيو جوان. اشنو اللي كيوريه؟ دونك إما نقدر ندير مثلا أنا جو فوا جو بو دير كي نو لا ميريتي با ما كيستحقاش. دونك شي واحد خايب ما كيحملوش. دونك ok. Ou bien il l'a battu, donc il n'est pas d'accord avec cette action de la battre. Attention, je suis à Dina Kanoujabdine a dit que mes parents m'empêchaient d'aller jouer devant chez eux. C'est l'opinion des parents. كيمنعوا الولد ديالهم انه يمشي باش يلعب قدام الدار ديال مسيو جوان ومراته. Car il se méfiait répéter que chez ceux-là il n'y avait pas que du bon. هاد الناس هادو راه ما عندهمش شي حوايج زوينين, عندهم بزاف د الحوايج خايبين. وهذا الرأي ديال مسيو et madame جوان madame Le Dour. Question suivante. Quel est l'élément perturbateur dans ce texte? Quel est l'incident tragique qui a amorcé les péripéties dans cette histoire? Vous avez 6A. Quel indice la police a-t-elle trouvé pour inculper M. Jaouane? شنو هو الدليل اللي لقاو البوليس باش يثبتوا بلي مارتن جوان هو المدان, هو السبب في هذيك الجريمه؟ شنو الدليل علاش اعتمدت لا بوليس؟ Alors la réponse c'est celle-ci. Sa femme avait écrit Marthe, M-A-R-T, c'est-à-dire l'initiale, les 4 lettres initiales, le prénom de M. Jaouane, Martin, avec son son, pour nous aider à retrouver son assassin. Ok. Donc هذا هو الدليل علاش اعتمدوا البوليس. ولكن في الاخر كتبين بلي راه هذاك القتال هو اللي كتب هاد مارت على اساس باش يجعل البوليس يشكوا في الزوج ديالها ماشي في القتال الحقيقي. ندوزو لا كيسيون اخرى. كي لو فري اساسان دو ليبوز؟ شنو هو القاتل الحقيقي ديال ليبوز؟
Alors, le qatil haqiqi, d'autres crimes furent commis dans la région dans des conditions toujours semblables. نفس الظروف تقريبا فاش دخلت مدام جوان من بعد ما كاع دخل الزوج ديالها للحبس باقيين جرائم اخرين غاديين يتسجلوا ضد مجهول وفي نفس الظروف تقريبا qui amenèrent pardon à croire qu'ils étaient le fait du même tueur كتجعلنا نظنوا ان نفس القاتل هو اللي دار هاد الجرائم هادو. On finit par mettre la main sur lui, شكون هو un des accès que simple policier de la circulation alerté par des cris arrêtèrent un jour en flagrant délit. Donc واحد un psychopathe, ça veut dire قاتل متسلسل ولكن مريض نفساني. شي بوليس كانوا جوست على سيركيلاسيون ديال يعني في الطرقان alerté par des cris غاديين يسمعوا الاصوات او الغوات arrêtèrent un jour en flagrant délit غاديين يلقاو يعني متلبس بديك الجريمه ديالو. Il était en état d'ivresse sanguinaire سكران واحد l'ivresse اللي هي دمويه. Il était en train de couper les pieds de sa 13e victime كان بصدد انه كيقطع الاطراف ديال الضحيه رقم 13. دونك هذا هو لو فري اساسان القاتل الحقيقي ديال مدام جوان. Puis c'est à partir des deux réponses précédentes tirer le sens du titre fausse piste. تلقم الجواب ديال الاولى والثانيه. من انا الانديس هو مختان جوان كتبات مخت ولكن ماشي هي اللي كتباتو. السبب اللي جعل البوليس انهم يدخلوا مختان جوان الحبس. الثانيه كي لو فري اساسان قلنا ماشي مختان جوان مي ان اوتر دي زاكسي. C'est à partir des deux réponses précédentes tirer le sens du titre fausse piste. Donc les fausses pistes on a des faux indices اللي جعلوا البوليس انهم يشدوا واحد لينوسون يشدوا واحد لينوسون واحد البريء في بلاصه المجرم الحقيقي. Septième question عندي فيها في la septième question toujours la coordination لكن ادوات اخرين c'est-à-dire pourtant ou c'est pourquoi. انا تا نديرو هادو دونك ناخدو مثلا c'est-à-dire ندير cette évaluation est compliquée. حتى شي وحدين فيكم سمعوا compliqué وما فاهميناش هكا. دونك هنا نقدر راني نحط c'est-à-dire من اجل باش نشرح c'est-à-dire elle est difficile. دونك يمكن ندير سيتادير كأداة ديال الربط فوقت ما كتكون عندي واحد الأ اللي فيها يا إما كلها صعيبة أو لا فيها شي كلمة صعيبة كندير سيتادير وكنشرحها بشي حاجة اللي هي سهلة بي خاصها تكون سهلة وتكون شرح حقيقي ديال أ صافي. هذه هي سيتادير. نمشيو للأخرى. عندي فيها pourtant مثلا cet élève هاد التلميذ cet élève a de gros problèmes chez lui عنده بزاف المشاكل ومشاكل خايبين عنده في الدار. وندير pourtant اللي كتعني بالعربية رغم أن أو ومع ذلك il est ou bien il est le meilleur de la classe. non خاصني نقلبها ندير cet élève est le meilleur de sa classe. le meilleur de sa classe هو المخير كاع في القسم ديالو. ندير pourtant رغم أن pourtant il a de gros problèmes chez lui. il a de gros problèmes à la maison. هاد التلميذ هذا هو المخير في قسم هادي أ ورغم أنه هو المخير في قسم راه عنده بزاف د المشاكل في سميتو
رغم ان عنده بزاف د المشاكل في الدار. ملي كيكونوا عندنا بزاف د المشاكل في الدار ما كنتكونسونطراوش، ما كنكونوش مركزين على القرايه، ما كنكونوش لي ميور. اوكي دونك اون ا ici un élément positif ou A ou l'élément B il est négatif. هذه هي pourtant. Ou bien je peux dire aussi cet homme vit misérablement. Pourtant, il est riche. هذا الراجل هذا عايش في بؤس رغم أنه غني. دونك عايش في بؤس سي نيجاتيف، غني سي بوزيتيف. عنده زول الأخرى عندي فيها أو نورمالمون خاص تكون أو الأولى في البداية أو الثانية في الوسط. أو تي révise tes leçons pour réussir. يا إما تحفظ دروسك باش تنجح ou tu redoubleras la classe. Redoubleras la classe. يا إما تحفظ مزيان الدروس ديالك باش تنجح، يا إما غادي تعاود القسم أو غادي تعاود العام. Donc ou on peut aussi avoir soit tu révises tes leçons pour réussir, soit tu redoubleras ta classe ou la classe. Vous avez la dernière et c'est pourquoi. C'est pourquoi il y a donc j'aime le français. C'est pourquoi je lis toujours des romans et des nouvelles. كنحب اللغة الفرنسية ولهذا كنقرا بزاف لي رومون و لي نوفيل. صافي. دابا غنمشيو ل situation de communication فيها excepté Anas, tous les élèves ont choisi des romans à lire à la maison afin d'enrichir le vocabulaire. من غير أناس كاع التلامذ اختار واحد الغومون باش يقراوه في الدار من أجل باش يغنيو المصطلحات ديالهم. دونك إلا لاحظتو عندي فيها excepté سي ان اوتي ديال l'exclusion. Alors شنو هي la situation de communication؟ نقول un professeur, un prof qui exprime l'exclusion d'Anas du groupe classe ou bien du reste du groupe classe, du reste du groupe classe qui a choisi un livre ou des livres à lire, des livres à lire à la maison. Voilà. Donc un prof qui exprime l'exclusion d'Anas. Elle est exclue de quoi? Elle est exclue du groupe, du reste du groupe classe. Qui a choisi, c'est-à-dire ce groupe classe, le reste du groupe classe. Comme vous avez vu ici, vous avez A choisi. Parce que j'ai choisi ici le groupe classe en tant qu'un nom collectif. Des livres à lire à la maison. Donc l'aham ya annak tqoul hakka. Il exprime l'exclusion. L'inverse maintenant, l'ex, diffère la situation de communication. Un élève parle de l'exclusion ou de l'inclusion d'un nouveau joueur dans son équipe favorite, le FC Barcelone. Alors, je vais dire, cette année, je sais pas, il y a شي واحد فيكم حافظ شي جوار ديال بارسا يلا كيدخل لا سميتو ليكيب غيحطو هنا، ما عرفتش شكون بالضبط. سيتي اني في بارتي غنستعملو واحد لوتي ديال l'inclusion fait partie de mon équipe préférée, le FC Barcelone. Voilà.
دونك لوتي ديال الانكلوزيون اللي استعملت هي في بارتي. هاد العام هاد الجوار هذا كينتمي او ينتمي الى مجموعه اللاعبين ديال الفريق ديالي المحبوب او المفضل لا اف سي برشلونه. انا فيني دونك. حاولوا ما امكن هاد لي ريبونس اللي عطيت ولي كيسيون كيف شرحتهم تعاملوا مع لي كيسيون باش تقدروا تجاوبوا الفرد ديالكم. والفرد غادي يكون الحصه الثانيه ماشي الحصه الاولى. يلا بيرسي.